te garanti la ko ila muslimi ya dino be tulebulu jumale be te garanti la ko itano malala kafiri ya dino to memmo nasrana dino to kemo ila kumo lamoy ku wallahi wa billahi momoron dim filta min sababola ibajunu botala li yahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah wa min awzar alladhina yudillunahum bighayri ilm ye momoron dim filindi jang ala junubo ni la junubo bebe kafulale abebe lale telekoto ise kofu me yalon ko wala be nyin junuba sifal dunyula illa ay yasha Allah woto kumole me yalon ko kuma tinyari ngole mati aman sahaya kissato nin athara dun kemo ma wolon mune ya dun wo fola katu aya karan damento google atata aya saj research damento google wo man nyin kuma foje woye nasrani yala kumo dam male fo bari ama foje ko nyin choj nyaton ko fada wala ya jara ama wo kemo la fansun kumole mati nin athara fansun kumole mati woto atawtale pour ka tonya ballo tonya tano kadun gambianol bulu woto akan jakal bakile kemo la diamo la bandula kon te mutilin nallati wa idha qultum fa'dilu ila tilin wala itaman tilin ala la dino fangoto ala la dino fangoto ya nakar ka fennati je man ke tonyati bari tarikho fawka tazwir هذا تزوير لتاريخ إمام من أئمة أهل السنة بل إمام أهل السنة إمام أهل السنة البيلة إمام المحنة كولا تاريخ وتاكا نيمبون دي مولا كاد نوندي نين كمالا كاجي كوات سولة نيموسي فالا من الباجارة لا هذا خطير إتلا عدلو لي إلا تلين لي كافو كنتل كتلين من كافو وفمي يالون كون كدا والتو من ينتا من tilin teje ite man tilin no inin alal dino tem ta muslimol la tarikho ila nyimmo nyimmal la tarikhol ni la siral ite ka fen dundi je ka fella faje mem man taraje ite silala alanya ila tilin wona faale ite ka tilin morol dam male fe men yalon ko wallel ke mako ila duwaja ila duwa ko walla e kaf ila kafo mol dam ka tilin walla bari alal dino isa nondi se fella faje muslimol la hayatol ila siral mo nyimmal imam ahmad nyoli se fen la faje mem man taraje فوت مالهم فو اليامير كلندو محصور فيكم أو البحث أو الكتب محصورة فيكم لا والله غامبيا بوتا بنو نيامن أبي سير عالم النبلاء أبي بداية والنهاية مول تنبتا وطولي ننتولي الكاو فالكا مول كتو مول بكاو كتاب السطنو bari ye fengo fem fo adinkata dawo nyaawo nya mol se gus mol se dunje pour ka tarandi woto nyim manket sahayarinti imam ahmad rahibo ma jara pasto ma jara me ya jara men nata pour ka jibe nasarani le mati me yalon ko docteur le mati ani rahibo nata nyinen qissa nyinti woto nin asara abe wonyama nin kayitan dinna ko ba kemo lafta kun kilingo dammale kana hanin asara ala hisabid din hanin atara gambiyanol karambalol kungobe tulale wo masula bari ala ba kemo ya ala palaso mol ka bunya men na weto abulu kato nin adra sabati ta moliya ko kata moriyala andu ay telel nir ay radiol fandi moriyala ila sautul haqq diamu jamalto atele ke chonkanu atele ke e ka fo nyaadi chujnun atele ke kumandinu ke nyinin ka yafo wotu mola mo jama be nyembundala abe bori kan nyinela aman dino jibe kotek aman mol jibe kotek amam bala fa gambia karam balole melol yaron ko ni dewta ikata mo dawo hani ye sheytane je nyatil ngo isa fa en jara aka nyin kusi fal duy bulo kono woto nyim manke fenti men sahayata kemo kadiyamu nyim na aka nyin dalilol men be konan ke nati ke binan anin hadisol wolin topiko man nyoma man sula ayinati wolna fansun dinkirale nim futata woto wati asanati bari jang ikata morol le ya manta ntatale ikata menul ya morol len e manke morol ti nyindam male ayo sabatindi wo man sula ayala aman sula hadisala aman sula pour ka molla tarikhul ka tazwir ka fella faje men man taraje woto ni atara be wonyama ba kemo kontineta ako sariyan o ya dandi nyele pour nyin kammala nga bori sulol ke yus nyim bori sulol jamba sulol sariyan o ya dandi nyele ka bi hada al itlaq to nyale bori sulol me yalan ko siri lalol len anen nyin jambol nyimu jamba katangol ti yakati pour nyin kamala yamin e kono dimole bella walla wotano walla nyimu sinjangol ti yakati walla nyimu fenke sulol ti yawura ya fenke watara kenya man taralak kome awuranya ana bondinya hanin atara tabinya bala wo basante woto
bari morol menul yalon ko wollel lontani mori suri yalla gambianol be ya femba be lonne ika borol bondi nyaadile ite malon ko sulo dol beje kemo ya fa ala voice to ko itol mo mori kundankolti imam mo saba woto ntol be nga mamal sotole nte sema majama kontino e me yalon ko moriya silo dolbe je sulo damma ika wole ke hanibi idolbe balurin hanibi ite malon ko bori dolbe je me yalon ko yirol abe wollel bala woka keno sababoti le pour moye fa nin atara ya yus moye ay fa watara ima safasiti imam fenkala ite ma wolon abe kerinne bari wo boro nyim pour ye mo fa wala aka keñaadile fodum ikatale doron ñi yirolen yiri kaarilen yeta ya yiro kati doron hani keñale bala aka munta wo keñañin wole kake sababoti moye fa wo keñañin wolen jinoti wasita wolen wasitati wole be yiro nin ite tema wolen jumati wolen shaytanoti yirobe jele me yalon ko nin atara ya use police te sambala dulato bari wo be mu korteleti ni nata mori sulu morol ya isa foye ko nyim yiri kensengol leti amanke toñati ntol nga belonne mo yirobe jele wulo kono me yalon ko nin atara ilafta mo falala walla police te dunne ya sone yata nin sinono membitita jeni je fitiri nyatili ngola ni atara tilo kana boy ni tilo tata faketa katoti a wuleta ten walla nete munkuta wo watole ibe nin so bitila ni be nin so bitila abanyatilinna tili jilla a komo yetilin tili bolla ya biti wo kenya bala yeta wo yiro nyinto ye wonnono nyinta ya bon yiro nyin dibe ngo kadanda to ya minin kumol be jeme yalon ko tamtamol le ikafo idalla kumol le me yalon ko hanintol me ko tolong andu fula kangole ika moyle bari ita kotolonna ika wo kumolle fo yela wo kuwolke yeta yesele wo yiro nyin koto ni selta wo yiro nyi isa tara kunol ka ila bungol keje wo fenko nyi ni ba jolonna ni jamba kilin jolon taje itele be fala ite men ka kati ni jamba kilin jolonta e banko ma itele be fala bari ni wo kati nona ya bondi yela do kuwolke ya samba amari nyin nadiyata ala abe fala ala sembo ka fala sayin fo jambole ya fa ban nin atara wo jambo damma wala ya fa dentu wo kunol menul yalon ko inata yela bungo dadaje ika wuluje ike bu walla ika keneto take wo jambol nyimbala ike sumuna wo jambol nyimbal dentu walla nyanta fala bari munatinna imam fa bari nyimmo membe jana abe Europe itenata wo jambo nyinta ya yus atata fa woto wasitale be je birichole be teni yiro nyintema wolen jumati wolen shaytanoti ila wonono ya biti nyaadile jumale e bulala jumale e karandi wo kenyala kabirita ta wo yiro nyinto neno nyimbo nyaadil ikafu nyine sacrifice woto sacrifice manke nyinti ko ibinale enin sofa kenye jama ngoto walla eta fa kaji kali amanke wodam malen sacrifice ite se tare la bun kono moro le muti yafo ko moye ko tayeta sulukari natinan waya tara yela sacrifice ke ibela bun kono ite menta ta wuri ise sacrifice ke yiro nyimbala yiri dolbe je ni be wuru la nyante wuri la nyaadi watara ju kenseng bala kenseng ni ba wuri la sutolla iman nyanna dendi kadunna wo yiri sifal be jele muna moriya manke wasurlanti ntol be ngatara le alfal kakele bari nin atara min laftara mbebe kala mori balleti bari amanke yawmal qiyama kuti bari duniya fa kunte because of menul kake amena fa duniya mesi no ikatara tajirin tin yarin yin duniya kono ibe dewring ibe sondomo deto kono ibe masibol kono hanin atara ika garambu bu ballel dum hanin atara ika moto ballel du itolle be haya yani danko kono ibe danko le kono ila balu mumebe يوم القيامة سكوليا ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة دنكا ونحشره يوم القيامة أعمى إبه حياته لكون هنين آتر إيكا بجيرون ليوس هنين آتر منسك كمبالين والجندي كتو إبه حياة دنك إبه ولكونه woto bori sulo e kanyim men fo sharia ngo ya dandi akada kemo ba kemo akada ntolbe nga lonne e kana wasu mole ko ite bota moro leya e mama nyole dunta jan tolbe le woti ntol nga mama soto bi mama be mbulu me yalon ko fengo feng aka jara ni mbori kense ngo damalla fengo feng nga mama soto me yalon ko tubabol aka dimo aka ke sababoti ka dimo la bori kensen boro me yalon ko aya tule ka duida kono ka susa doron tubabo e muta ay siti bala fo mu kensen neti bari nafatala
ntega lonne nga silo lonne nimma makasile ka faye ko nyimman kati ibe nyimmen na manke toñati aka yitandila ko bari nyimmu jamba ken songol di bari ata ya lonne membeje amna lu ci rax sowmi amna lu ci ñuul nono nyin kono fenne be findinje wo fengo membe findinje kemo ite wo lonne morol menul ka o ke wo lonne ye wo lonne monon molbe janne me yalan ko landin kinte ba ka fo jang ako sanji mo abe bori kan din kuwonoma ako kabirin ay paka umoroje ala haajobe jarata paka umoro kabi ay woje waye mune kala waye mune kaye ite fana yewo sila kilingoleta hani ye bang ba kemo yewo sila kilingoleta sulo me yalon ko moyata ko men molle ya tajruba walla jambole molle ya kotobo yaaje ko jamba katongo de jama aka nyin jaro kele nin atara e ke nyingo susala walla aka kono jaro kele walla nyin kanyin kundimo suma yandile nin atara ya fajindi yamin wo kensen wo damma basate woto bari wa amma bori wo bori jamba wo jamba sulu wo sulu yiri wo yiri doko wo doko me yalon ko kati nyaale bala especial me yalon ko morol le ka yitandi ko niya kati wo kenya nyin tano nyin na ate sahayala atala doko ke nola ate correct nola wo mu korte siloleti wo mu jina siloleti wo mu jina siloleti ala le nyin sulol be falindi aye barko ke mento zeytunol ani wotan wobe londinne bari aman kenya kala kaje ko nibe nyin sulo wutuna inyante tibonnale ni be nyin silo farasina inyante wura lay jukensen ni be nyin do bondi la inyanta nonole bonna koto ni be nyin do kala inyanta yelole bonna folo ni be nyin do kala inyanta nyin kala nyin suba ma fangolla alama wofo woto meye dum wala jumale woke wala shaytanoti fo kemo iba fo no lanye ko wo baro nyin ka fasari nole ite ya fo la kumol to kila sallallahu alaihi wasallam tarta ka fo arabole ko aridu alayya ruqakum alla mosorol ala fonye ban ala sata ngamoy tango fem me yalon ko fulan ka futala kuwo nyin to akoto kalonne basate woto bari sa nyin kenya ba kemo fasari nyeban yena pour ka sulo bonni pour nyin kamala e dingo soto iju kensen woju kense ya wo fasari nyeban fo kamuso be jele ban dictionary be jele men ka fasari na manke ko mori ya siloti ban korte siloti ban a fasari nye pour janni be yiro katila inyanta nonole bonna je wo fasari nyeban ba kemo a fasari nye ko nyin sulo inyanta bondila ni tilo kana boydam malla a fasari ne ko nyin jambo amanyan na banko mala wo be fasari nyeban ite malon hani mol me yalon ke bali pour yela musol futu nyoya borobe je me yalon ko amanke siti fenti julu kensengole mati nyin nyantam bun kensengole mati a nyantam bun julo ne muso dundin kallum men na ike kenya le be je ka kala ne wo kenya kala wolun anala muso be fani kela bun kono ate kela keti na findita seke keti madama wo nyantam bun nyimbe yorororim bundato e kamen tuputubu je ne wo fa banta amari te kela keti ni lafte ngai bela ikake wo nyama na kebal ka kele ani bi ngalonne bari sai wo afonya wo fasari nyebam ba kemo ni tenata ite kumfingo iko ha nyin ay nyantam bungole sabanan doron hani amanke doronti fenne beje woto amanke sulo beti amanke yiro beti amanke kenya beti bari kenya ngamen tambindi sulo me yalan ko moli ya tajruba yiro me yalon ko moli ya tajruba fato jambo me yalon ko moli ya tajruba ko niyake jiyo kono yamin aka kono jarale ani wo sifar wayata kenya man tarala kotek na manke a kenya jiyo kono a faji nyati walla a sifaj wo damma fengo fen man manke woti wo musilole ti me yalon ko sharia ngoma dandi fengo fen aketa bori wo bori hanin atara ba kemo ko nyimmorol ka walaki ba kemo kontineta ako kote ako ba yusufu ate kabira tataya ba yusuf ye duwale kaye ay duwa ndambale kaye ntol be ngalon ko munen duwati morol ya munat nan tol ni morol walita allahumma salo kenyala morol ya ka safota ka siti amu duwaleti morol ya ka nasota ka dila ka safe ka dila ika bon walla ike kwala duwale morol ya kata kaburol to ka kanatero ke duwalen morol ya ka kanatero ke suba mafa walla suto duwalen morol ya nyimbe mu fengo fem menka hajo jara walla ka ke sababoti haji jaroto wo mu duwaleti morol ya fota ma wono menka ke tuba mol kata menna tuba e kata duwa nyinol e ka tola duwalla mol kata menna gamo bayindol to taren duwalen
ñimbe mu duwalete woto bake mo ite mu iko mu karannalete wala yatna gambia non ka fo jama jama mol alinge dandi danta damen nkane la chonka pour ñe tambindi me yalon ko ay géographie le karan